Куорат уола Коля куораттан тыа колхуоска эбэтигэр хоно кэллэ Куорамыкы алааска. Эбэтэ киэһэ күөһүн өрөн баран көрдөстө. Тукаам, бардым. Сүөһүбүн хомуйуохпар уолдьаста. Хараххын күөскэр кээһээр, куотан хаалыа, эрэнээр. Эбэтэ баартын кэннэ элбэхтик уол эрэйдэннэ. Туох дьиктитэй дьиибэтэй? Туох диэн ити эттэҕэй? Харахпын хайдах ылан күөскэ уган кээһэбин? Кэбис доҕоор, туус булан ол кэриэтэ эбэбин. Ааммын ыксары хатыам, түннүккэ бэйэм маныам, көрүөхпүт дьэ куотарын, тахсар сири буларын. Ыскааптан тууһу булла, ытыһынан ылан кутта. Аанын модьу маһынан астык гына олуйда, күлүүкэни туппутунан түннүк диэки олорунна. Эбиэти баҕас куоттарбаттыы эрэллээхтик оҥоһунна, эрдээх хаанын ылынна. Күөһэ кыынньар, сырдьыгыныыр, уолбут ыксыыр, кини саныыр. Оо, дьэ кыырда быһыылаах, ол иһин көхсө тыаһыыр, дьэ билигин куотуохтаах, бай, хаппаҕын анньыалыыр. Сүүрэн тиийэн илиитинэн ыксары хам баттаата, күөһэ эбии иппитиинэн уол түөһүгэр тыыммахтаата. Эмискэ «Һуу, абытай, абытакай-татакай хаппаҕын төлө аста, паарынан түөскэ аста». Дьиэһэ сип-сирдьигинэс, чаан буруо үп үллэҥнэс, Коля куота ыстанна, таһырдьаны былдьаста, нэһииччэ тыын ылаатын арыый чэпчии санаата. Оо, күүстээх да буолар эбит. Ол иһин эбэм сэрэппит. Дьэ билигин таһыттан хатаан кээһиэм, ааныттан куоттарыам эрэ суоҕа. Аанын баттаан хатаата, түннүктэрин сабаттаата, лаппаакыны туора сүгэн тула хаама сырытта.